بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontigne nou explikasion tafsir soura Al-Kahf. Nou ti pe lir zistwar de Dhu Al-Qarnayn, kot linn ariv enn plas ant de montagn, bann dimoun ki laba pe plegne, pe dir ki Ya'juj avek Ma'juj pe fer dezord, pe fer fasad lor later. Savedir zot touy dimoun, zot manz tou zafer, zot bwar tou zafer, zot detrir tou zafer. Alor, azordi, inshallah, nou get enn kou kisannla sa, Ya'juj avek Ma'juj. Se enn de bann gran sign kayamat. Se enn de bann gran sign kayamat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, nou gete kisannla sa, ki plas zot vini e sirtou nou lir enn tipe bann ahadith ki'nn vini, explikasion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Donk, nou pa pou gagn lokazion lir tou, nou pou pas rapidman, hein, petet ena inpe nou pou rezim zot. Premie zafer, nou bizin kone ki Ya'juj, Ma'juj, se pa bann extrateres, se pa bann djinn, se bann dimoun, bann desandan de Sayyidina Adam alayhi salam. Kouma nou kone, ena plizier parmi bann zanfan Adam alayhi salam, ena Sham, ena Ham, ena Sam, ena Ham, sertin zot bann desandan, se bann Afrikin, apre bann lezot, se bann lezot ras ankor. Ena enn ki apel Yafith, ouswa Yafath, li so desandan, li vinn enn tipe bann, seki nou apel inpe laras zonn. Savedir nou gagn inpe bann Tirk avek bann Sinwa. Savedir figir enn tipe plat avek lizie bride, tousa. Donk, kan mo pe dir Tirk la, se lorizinn Tirk. Se pa neseserman bann dimoun ki viv dan Latirki, parski nou pou trouve ki bann dimoun ki dan sa rezion la, zot resanble enn tipe. Bann Afganistan, Tirkmenistan, Ouzbekistan, Tadjikistan, tousala. Alor, se sa ras dimoun la. Dapre bann oulama, dapre bann oulama, zot sitie sa plas la. Alor, petet bann la, Ya'juj avek Ma'juj, zot dan sa ras dimoun la. Aster la, fode pa nou pans move lor bann dimoun ki koumsa, lor bann Sinwa, lor bann Tirk, tousa, non. Zot, zot pena nanye pou fer avek sa. Ena plizier ankor bann mufassiroun ki finn donn bann explikasion ki nou pa pou kapav retenir. Par exanp, ki Sayyidina Adam alayhi salam ti fer ihtilam, apre sa finn melanz avek later, lapousier, e lerla sa bann dimoun la, Ya'juj avek Ma'juj, finn pran nesans ladan, donk san enn mama. Nou pa pou kapav retenir sa, kouma nou bann oulama dir, parski bann nabi pa fer ihtilam. Ena bann lezot, zot dir ki sa bann dimoun la, Ya'juj avek Ma'juj, kouma nou kone, enn zour zot pou resorti. Alor, nou'nn aprann ki Dhul Qarnayn finn met enn baraz, finn blok zot. Pou ariv enn zour, Yawmul Qiyamah, sa mem gran sign kayamat la, enn parmi bann gran sign kayamat, se ki ariv enn zour, zot pou sorti, e zot pou fer zot dezord, zot fasad lor later. Ena plizier dimoun, dan nou lepok, enn tipe avan, zot inn dir ki sa bann dimoun la, donk, Ya'juj avek Ma'juj inn fini sorti. Ena sertin bann kontanporin, zot pran bann sertin om politik, zot dir, be vwala, Ya'juj avek Ma'juj, tousala, non. Li pa tini larout, hein. E ena dir ki zot inn fini sorti, se bann Tatar avek bann Magoul, bann Tartar avek bann Mongol. Nou trouve ki bann Tartar ek bann Mongol, zot ena sa deskripsion fizik la. Mo pe dir deskripsion fizik parski samem ki nou ena. Kouma zot ete, kouma zot resanble, Allah kone. Dayer, ena kelkezin bann deskripsion. Si nou pran li literal ouswa metaforikman, me ena inpe bann deskripsion, inshallah taala nou gete. Donk, ena dir ki se bann Tartar ek bann Mongol, parski vreman bann Tartar ek bann Mongol, kan zot inn desann depi nordes Lazi laba, alor zot inn detrir tou seki zot ena, tou seki zot inn gagne lor zot pasaz. Zot inn fer bann masak indeskriptib, bann Tartar ek bann Mongol. Ziska ki dan zot bann desandan finn ena finn anbras Lislam, lerla bann zafer finn sanze. Sa osi nou pa pou kapav retenir, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki Ya'juj avek Ma'juj zot pou sorti apre ki Dajjal finn fini detrir. Donk, se pa azordi, demin, li pa bann Tartar, bann Mongol, zot vini, gagn plizier siek de sela. Pa kapav zot sa. Alor, valer di zour, mazorite nou bann oulama dir nou ki Ya'juj avek Ma'juj, zot ankor deryer zot miray ki Dhul Qarnayn inn konstrir. Zot inn bloke, nou pou trouve ki manier zot inn bloke. Mintnan, kot sa, ki plas ki bann oulama sitie sa miray la? Si inn ranz enn otan gran miray, be fode li la, nou bizin trouv li kelkepar ant de montagn. Alor, li kapav enn miray ki inn kasiet. Nou pou trouve ki miray la, li pa selman enn miray fizik. Nou gete, kan nou get so deskripsion, inn pran bann blok an fer, apre inn koul lor la, inn konstrir enn miray ek sa, apre inn koul lor la kwiv ki fonn, donk li vinn iltra solid. Me se pa zis enn solidite fizik, materyel, me ena osi enn kote spiritiel ladan ki pe blok zot. Nou pou trouve ki Ya'juj avek Ma'juj, zot pe fouye toulezour. Zot pe fouy sa miray la, zot pe fouy sa miray la. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir dan Soura Al-Kahf, hein, kan nou lir parmi bann dernie ayat ki nou lir la: فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. Kan Dhul Qarnayn inn fer sa miray la, alor Ya'juj avek Ma'juj, zot pa kapav mont lor miray la, zot pa kapav fouy miray la. E se seki zot pe esey fer. Toulezour, zot pe esey fer sa. Zot pe fouye, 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 ziska ki ariv enn moman, zot inn arive fouy inpe ladan. A tel pwin ki lalimier soley pe paret depi lot kote. Lerla, zour la inn fini, zot inn fatige, enn parmi zot pou dir, "Be nou ale aster, demin nou kontigne." Lespwar la, nou get sa, nou pe reysi. Donk nou ale, demin nou kontigne. Letan zot vini landime, Allah ki fer, li fer miray la revinn kouma li ti ete avan, dan leta pli for ki li ti ete. Alor toulezour, zot pe rekoumanse a zero. Ziska ki pou ariv enn zour, kot enn parmi zot pou dir, "Nou ale aster, demin nou kontign fouye, insha Allahu ta'ala." Li pou pran nom Allah. Lerla, sa bres ki zot inn fer la, li pou res an plas. Landime, kan zot inn vini, zot nek ena pou kontign ladan, lerla zot pou resi sorti. Hein, sa se sign kiyamat ki ena. Donk, miray la, la, kot sa li ete, la osi, bann oulama dir nou ki nou pa pou kapav dir exakteman kot sa li ete. Nou pa pou kapav dir exakteman kot sa li ete, ni li inportan pou kone kot sa li ete. Mwa avek ou, kan nou kone kot sa li ete, ki nou pou fer? Ki sa pou sanz nou? Eski nou pou vinn bann meyer mousalman, ouswa non? Donk, li pa inportan kone kot sa, me selman li, bann oulama finn dir bann parol lor la, donk li bon nou kone, nou kontan aprann, donk nou get enn ti kou seki bann oulama finn dir nou konsernan sa. Alor, ena sertin oulama, kan mo pe dir bann oulama, se bann gran mufassiroun la, nou pe koz Imam, dan Tafsir Al-Jalalain, nou pe koz Al-Qurtubi, nou pe koz Ibn Kathir, nou pe koz Al-Tabari, Al-Razi. Donk, mazorite ladan dir ki li trouv dan enn plas ant Larmeni avek Azerbaijan. Alor, si nou get nou zeografi enn tipe, nou ena a lest de seki nou apel Black Sea, Lamer Nwar. Hein? Savedir nou konpletman a lest de Lerop. Donk, sa plas ant Lerop avek Lazi, Asia Minor, kouma nou apel li. Donk, ant Black Sea avek Caspian Sea. Sa bout ki dan lest la, li ladan. Donk, nou pou retrouv nou ant Larmeni avek Azerbaijan. Ena diferan bann parol ki, kouma dir, sitie li dan sa plas la mem. Ena inpe montagn la. Alor, nou trouve ki Dhul Qarnayn, li'nn vwayaze premie, li'nn al dan lwest, apre li'nn al dan lest, la li'nn mont ver lenor, donk li finn ariv sa plas la. Ena sertin dir ki sa bann dimoun ki li finn zwenn, ki finn plengne ki Gog e Magog pe fer dezord la, sa bann dimoun la, alor se bann Slav, hein, enn ras dimoun ki apel bann Slav, SLAVS, ouswa bann Sakaliba, Sakaliba, hein, se enn bann group dimoun, donk ki res a lest de Lamer Nwar. Ena sertin, donk, finn konzektire, finn dir koumsa. Me ena sertin ki, dapre bann resi, zot inn vwayaze, zot inn ale. E zot inn trouv bann tras. Ena dir ki zot inn trouv enn miray. Ena enn plas ki apel Babul Abwab, dan enn landrwa ki apel Darband. Se enn lavil dan Dagestan aster la. Ena dir laba sa. Ena enn lot ki zot apel Babul Hadid. Babul Abwab, se laport de bann laport. Ena enn ki zot apel Babul Hadid, laport ki fer an feray, the Iron Gate. Sa, sertin bann vwayazer, bann istorien finn sitie li. Alor, finn sitie li kot sa? Apre Jayhoun, nou pou rapel, nou ti lir Jayhoun dan Riyadus Salihin. Enn parmi bann larivier ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se bann larivier Jannat sa. Ena Nil, ena Fourat, ena Dajla, avek ena enn ladan Jayhoun, seki nou apel Amu Darya. Alor, li koul ant Afghanistan, Tadjikistan, Ouzbekistan, li ale mem. Donk, zot sitie enn plas ant Afghanistan avek Ouzbekistan. Afghanistan, so lenor, nou ena enn plas ki apel Balkh, enn plas bien koni sa. Mazar-i-Sharif, enn lavil pre laba. Donk, lao Balkh, apre dan frontier sid Ouzbekistan, nou ena lavil de Tirmiz. Laba mem Imam Tirmizi sorti, rahmatullahi alayh. Kelkepar laba, ena sertin dir, kisannla ki'nn pas laba, ena le gran konkerer sa, ena enn dinasti ki apel dinasti Timurid, ena enn ki apel Timour, enn gran konkerer ki apel Timour, Timour Lank, zot dir li, an angle Tamerlane. Alor li, li finn met so lanpir laba. Azordi, nou pou trouve boukou bann moniman dan bann pei kouma Ouzbekistan, right? Li finn fond bann lavil, tousala. Alor li, li finn pas laba. E li ena enn parmi so bann garson ki apel Shah Rukh. Sa nom la, nou abitie tande zis avek fim indien, Shah Rukh, me nou kone ena enn gran personalite ki ti apel Shah Rukh avan li, li finn pas laba. Ena enn istorien, enn parmi bann eridi, parmi bann Alman, Sulzberger, li, li finn pas laba. Ena enn Espagnol, enn anvwaye, enn anbasader depi la Castille, savedir kan Landalouzi ti fini vinn kretien, alor li, li ti enn anvwaye ver Timour, lerla li finn pas par laba. Donk, tousala zot dekrir, zot dekrir ki ena Sad Bab al-Hadid, sa baraz ki'nn mete kot Iron Gate la, Bab al-Hadid, li lor sime ki amenn ant Samarkand avek, Samarkand, se enn tre gran lavil dan Ouzbekistan, nou ena Samarkand, Bukhara, tousala, bann tre, tre, tre gran lavil, sirtou an term, bon, an term istorik, me an term osi din pou nou, boukou nou bann oulama sorti laba. Dayer, pre laba, nou gagn Bukhara, kot Imam Bukhari sorti. Boukou bann muhaddith sorti laba, nou gagn Tirmiz. Donk, la, sime ant Samarkand avek Lenn, li kelkepar lor la, enn tipe seki nou apel lor Silk Road. Donk, nou pa pou rant dan tro boukou detay ladan. Kouma nou dir, li pa tro inportan kone kot sa li ete. Me sertin bann, ena dir bann touris kan finn ale, ena dir bann explorater kan finn ale, finn esey trouv kiksoz dan sa rezion la. Seki pli inportan, nou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ki li'nn dir lor Ya'juj avek Ma'juj. Alor, rapidman, li dir ki sa bann dimoun la, donk, kouma nou trouve, sorti dan desandan de Yafeth, donk se bann dimoun, se bann imin, desandan de Sayyidina Adam alayhi salam, zot pou boukou, telman zot pou boukou ki hadith dir nou koumsa ki, par exanp, Sayyidina Abu Sa'id, radiyallahu anhu, li dir, "Hum 25 qabila." Zot pou ena antou 25 qabila, 25 tribi. "Min wara'i Ya'juj wa Ma'juj. La yamutu ar-rajulu min ha'ula wa min Ya'juj wa Ma'juj hatta yakhruja min sulbihi 1000 rajul." Savedir, sakenn parmi zot, li pa pou mor tan ki li pa trouv 1000 dan so bann zanfan. Savedir, sakenn parmi zot pou ena 1000 zanfan. Ena riwayat mansionn nou ki 1000 zanfan ki bann gerye ki konn brandir lepe, ki konn trap zarm. Imazine ki kantite boukou zot ete. Ena ankor bann lezot sif ki nou gagne dan hadith. Par exanp, Ya'juj avek Ma'juj, zot de ummat, zot de pep. Enn la apel Ya'juj, lot la apel Ma'juj. Sakenn parmi zot ena 400 000 diferan pep ant zot, diferan tribi ladan. E sakenn ladan, komie dimoun ena, pa kone. Allah subhanahu wa ta'ala kone komie dimoun ena. Pou montre ou ki kantite boukou zot ete. Alor, sakenn parmi zot ladan, sak individi ladan, li pa pou mor tan ki li pa trouv 1000 de so bann zanfan ki kapav brandir lepe, donk ki enn gerye. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, "تفتح يأجوج ومأجوج فيخرجون كما قال الله تعالى فيعمون الأرض." Alor, pou ariv enn zour kot sa, zot pou resi fer enn bres dan sa miray la, lerla zot pou sorti. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, ena lot plas ki li mansionn li, ki li mansionn zot. Alor, zot pou ranpli later partou. Bann mousalman ki pou fer, zot pou sove. Bon, pou ena masak, zot pou touy bann dimoun, zot pou masakre bann dimoun, hein, zot pou fer boukou, boukou, boukou dezord. Alor, bann mousalman ki pou fer, zot pou konsantre dan zot bann fortres, dan zot bann plas kot zot ti ete, zot pou al kasiet, ena pou mont lor montagn pou al kasiet. Donk, zot pou ena bann fortres kot zot pou kasiet, kot Ya'juj avek Ma'juj pa pou gagn zot. Zot pou pran ansam avek zot, zot bann zanimo, zot bann kiksoz ki zot ena, zot pou ale, zot pou al kasiet laba. Kan Ya'juj avek Ma'juj pou pas dan enn plas kot ena delo, dan hadith mansionn spesifikman lak Tabariya, lak Tiberias, enn lak dan Lapalestin. Kan zot pou pase, zot pou bwar delo. Hein, zot pou manz tou seki zot trouve, zot trouv bann zanimo, lelefan. Dan hadith mansione, zot pa trouv okenn zanimo sovaz, okenn lelefan, ouswa okenn pork ki zot pa pou manze, pou ramase, pou manze, enn deryer lot. Kan zot gagn delo, zot pou bwar, a tel pwin ki zot pou bwar, zot pou fer sa lak la vinn sek. Kot kan dernie parmi zot pase, li pou pas kot sa lak la, li dir, "Eh, ti ena delo la, tou delo inn sek." Right? Zot pa pou kit nanye. Lerla zot pou dir, "Be, nou finn fini fer viktwar lor bann abitan later. Asterla nou al fer viktwar lor bann abitan lesiel." Alor ki zot pou fer? Zot pou pran zot fles, sipa zot lans, zot pou avoy li dan ler, dan direksion lesiel. Ziska kan sa tonbe, li retourne avek disan ladan. Alor, koumadir zot inn resi atenn bann abitan lesiel. Ki savedir sa? Li posib ki zot inn gagn bann zanimo lao, ouswa li posib ki bann imin ki inn al kasiet, zot inn al mont dan bann latour. Alor, tousala se bann konzektir, nou pa kone ki vedir tousala. Lerla zot dir, "Be vwala, nou finn resi touy bann ahlus sama, bann ki res dan lesiel osi." Sa moman la, li pou vinn apre ki Sayyidina Isa alayhi salam finn desann lor later. Donk, Sayyidina Isa alayhi salam prezan lor later la. Li finn fini fer viktwar lor Dajjal, donk tou sa ki apel Izrael, tousala, sa lepok la, inn fini la. Fer viktwar lor Dajjal, lerla Ya'juj avek Ma'juj. Bon, pou ena lape lor later, lerla Ya'juj avek Ma'juj pou sorti, pou fer dezord ankor, zot pou reale, lerla anmemtan, Sayyidina Isa alayhi salam avek bann mousalman pe fer dwa ki Allah eliminn sa lemal la. Lerla, kan bann la finn krwar ki zot inn fini fer viktwar lor abitan later ek abitan lesiel, ki pou arive? Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy bann bebet, koumadir bann lokis, al-jarad, ou kone, bann sotrel. Pou avoy sa, sa pou vinn lor zot likou koumsa, sa pou manz zot lor zot likou ziska ki zot pou mor. Donk, zot tou pou tonbe, hein? Koumadir sa bann lokis la mem, sa bann sotrel la mem, nou trouve zot vinn par milion sa. Kan zot mor, enn tom lor lot. Alor, Ya'juj avek Ma'juj osi parey koumsa, enn pou tom lor lot pou mor koumsa. Lerla bann mousalman ki inn al kasiet, pa tann nanye. Kan bann la pou pase pou fer boukou dezord. Asterla mousalman pas inpe letan, li pa pe tann nanye, li pa pe tann dezord. Li anvi kone ki inn arive, be li pe kasiet dan so fortres, li pa pe trouv nanye ki ena deor. Lerla li pou dir enn parmi zot, eski kikenn parmi zot anvi sakrifie li, hein, pou al get enn kou ki ena laba, ki pe ariv bann la? Donk, enn parmi bann mousalman pou sorti, koumadir, li pe sakrifie so lavi. Li kone kan li pe sorti, bann la pou touy li la. Selman li zis inn sorti pou le bien de tou lemonn, pou al gete ki pe arive deor. Lerla kan li sorti, li pou trouve ki bann la finn fini mor zot tou. Li pou dir bann mousalman, sorti, gagn bon nouvel. Mo pe dir mousalman, kifer, ou pou dir mwa, be pa ti ena non-mizilman? Sayyidina Isa alayhi salam inn vini, inn met lord partou. Pena move dimoun la. Hein, inn vini, inn met lord partou. Donk, zot pou dir, li pou dir gagn bon nouvel, parski bann la finn fini, lerla zot pou sorti. Bann mousalman, bann dimoun pou sorti avek zot bann zanimo. Pa'nn res nanye pou manze, pou bwar. Bann la inn fini tou. Alor, bann zanimo la pou manz depi kadav de sa bann la mem, Ya'juj avek Ma'juj. Ziska ki bann zanimo la pou vinn bien gro, bien gra. Koumadir zot inn manz meyer vezetasion ki ena, si bann la pa ti la. Donk, zot inn gagn bon manze, zot inn manze. Dan lot hadith, sahaba radiyallahu anhum dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dekrir Ya'juj avek Ma'juj enn tipe pou nou." Lerla li dir, "Hum thalathatu asnafin, sinfun minhum amthalul arz." Li dir ena trwa kategori dimoun, alor, li pou dekrir enn parmi zot ladan, li koumadir bann arz. Ki ete sa? Se enn pie. Arz, se enn pie, se seki nou apel le cèdre. C E aksan grav D R E. Cedar. Enn pie sa. Alor, shajarun bish-Sham, enn pie ki nou trouve dan, savedir Lapalestinn, Lasiri, tousala. So oter, li 120 koude. Enn koude, se distans ant koude avek lame. Anou dir enn koude, se lamwatie met, donk apepre 60 met oter. Donk, nou imazine enn parmi bann la, li sa oter la. Me par kont, ena bann lezot sours ki dir nou ki ena ki pou tipti osi. Savedir li fer lamwatie enn dimoun. Ena parmi zot ki pou bien gran, ena ki pou tipti osi. Ena ladan, normalman, zot pou ena de gran zorey. Bien gran zorey, a tel pwin ki kan li dormi, enn zorey li met anba, kouma so lili, bichauna, kouma nou dir, lerla lot zorey la, li kouver li avek sa. Donk, sa kalite gran zorey la, zot pou ena. Donk, la yamurruna bi filin wala wahshin wala khinzirin illa akaluhu. Zot pa pou pas, kouma Rasoul sallam dir, zot pa pou pas kot enn lelefan, ouswa enn zanimo sovaz, ouswa mem enn pork, san ki zot manz li, zot manz tou. Wa ya'kuluna man mata minhum. Zot pou manz bann ki mor parmi zot, donk zot osi bann kanibal. Bann ki mor parmi zot, zot manz sa bann mor la osi. Donk, imazine, enn pep koumsa, me difisil pou fini zot. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li avoy so bann tipti zanimo ki finn vini, ki finn fini zot. Yashrabuna anhar ash-sharq wa buhayrat Tabariya, zot pou bwar tou bann larivier ki ena dan Lorian, e sirtou lak Tiberias. E Allah, famana'ahumullahu min Makka wal Madina wa Baytil Maqdis. Me Allah pou anpes zot rant dan nou bann sanktier sakre, dan Makka, dan Madina, avek Baytul Maqdis, Zerizalem, Masjid al-Aqsa. Donk, ena bann lezot deskripsion ankor, ki zot ena gran, ena tipti, zot pou ena anyab as-siba, zot pou ena bann kro, hein, bann ledan, ki kouma bann lion, bann tig ena. Sa kalite ledan la, zot pou ena. Parski zot pou manz, hein, zot bann predater, hein, bann karnivor, donk, zot pou manz bann zanimo ki zot trouve, donk zot pou ena sa kalite ledan la. Zot pou, sa son ki zot fer la, li pou koumadir son de bann pizion. Zot pou ena bann grif kouma sa bann zanimo la. Zot pou ena bann grif avek bann kro, parey kouma bann zanimo sovaz. E donk, ena bann deskripsion ki aparant zot a bann kalite ki ena dan bann lelou, par exanp, tou bann saser parmi bann zanimo. E zot pou ena, dan enn zorey, li pou epe, lot zorey la, li pou mins. Zorey ki epe la servi zot pou gard zot so dan liver, e seki mins la, li ed pou kouver zot dan lete. Donk, ena ankor boukou bann lezot deskripsion ankor ki vini dan hadith. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou ki zot pou fouye toulezour, ziska ki sak zour zot pou arive fer enn bres, a tel pwin ki zot trouv lalimier soley, lerla, landime zot dir, "Nou ale demin, nou vini." Kan demin vini, bres la, Allah finn fer li revinn solid kouma li ti ete. Lerla, ziska ki, hatta yaqulun, ziska ki zot dir, "Tanqubuhu ghadan, insha Allahu ta'ala." Demin nou kontigne, zot pran nom Allah, insha Allahu ta'ala. Lerla, fayanqubunahu wa yakhrujun. Lerla, demin zot pou fouy li, zot pou sorti. Donk, ankor bann resi ki ena, kouma nou finn dekrir. Ena enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahsh, so madam, radiyallahu anha. Li dir, Donk, Zainab radiyallahu anha, li raporte, استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم من نومه. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn leve depi dan so somey. وهو محمر وجهه. So figir finn vinn rouz. وهو يقول, li dir, لا إله إلا الله. ويل للعرب من شر قد اقترب. Maler lor bann Arab, pa maler, li pa pe swet maler, li pe dir, kouma dir, li pe montre enn krint ki pou arive, parski ena enn lemal ki pe koste, ki pe raprose. Li dir, فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذا وحلق. Alor, li fer enn ron avek so lame moubarak, li pran so ledwa, li met ansam, li fer enn serk. Li dir, azordi, miray Ya'juj avek Ma'juj finn ouver sa kantite la. Donk, atraver samem ki nou pou trouve bann text dir lalimier soley pase. قلت, alor, Ummul Mu'minin Zainab radiyallahu anha dir, يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ Donk, perspektiv se Ya'juj avek Ma'juj pou sorti. E Rasoul sallam toultan li finn met bann ki otour li dan sa perspektiv ki, atansion, kayamat pe vini laba. Savedir, konpar listwar ki ena, laveni de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se premie gran sign kayamat. Savedir kayamat pe vini la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma linn vini, sa kont a rebour la finn deklanse. Donk, li get par exanp, kan li koz konsernan Dajjal, bann sahaba dir, kan li koz konsernan li, kouma dir, nou gagn linpresion, kouma dir, Dajjal deryer pie la. Donk, li met sa perspektiv la divan zot, kouma pou fer zot konpran ki li iminan la. Alor, Ummul Mu'minin, radiyallahu anha, poz kestion, eski nou pou et detri, alor ki parmi nou ena bann bon dimoun? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, نعم، إذا كثر الخبث. Li dir, wi, kan al-khabath, lemal finn vinn boukou. Savedir, kan move dimoun ena boukou, e kan move aksion ena boukou, li posib gagn destriksion, mem si parmi ena bon dimoun. Bon, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li la, zame pou ena pinision pou desann, kouma nou finn trouve. Me li kapav desann apre. Alor, kan Allah pou detrir, kan pou ena bann kalamite, alor, pou ena bon dimoun osi ki pou pase ladan. Nou trouve boukou lexanp. Tranblemandeter vini, konbien bon dimoun ki mor ladan. La dan Gaza, konbien bon dimoun pe soufer. Donk, koumsa Allah subhanahu wa ta'ala, li teste bann dimoun. Donk, sa montre nou ki toulezour zot pe fouye ziska ki pou ariv enn zour zot pou dir, zot pou pran nom Allah. Sa kan pou arive, se apre laveni de Dajjal. Donk, valer di zour, nou pena pou tro kas latet avek Ya'juj, avek Ma'juj. Nou pa fer kouma sertin ki inn asize aster la, pe atann Ya'juj avek Ma'juj sorti, kouma dir, inn obnibile par sa, inn koumans rant dan bann lespri inpe etranz. Ena fer sa pou Imam Mahdi. Pe asize pe atann Imam Mahdi. Li vre, li pou vini. Enn sover, hein, si nou la dan so lepok, nou pou trap zarm ansam avek li, inshallah, me li paret inpe inprobab. Me kisannla ki'nn dir nou atann Imam Mahdi? Non, li'nn dekrir li, wi, nou viv nou lavi. Parey koumsa, donk, Ya'juj avek Ma'juj, pa al rant dan bann lespri, kouma dir, koumans, kan nou trouv enn dimoun, ena, ou res zis pou trouve la, ki, se pa, enn ladan se Netanyahu, avek zot pou rod enn lot personaz negatif ankor, zot met akote li, zot pou dir, vwala, Ya'juj avek Ma'juj. Donk, nou pa rant dan sa bann kiksoz la. Nou zis viv nou lavi, nou pran informasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou, e nou fer amal lor la. Kan li res dan seki nou apel sam'iyat, leskatolozi, li vinn dan lefitir, alor li pa konsern nou aster la, me ena telman, telman lezot kiksoz ki konsern nou aster la, lor lekel nou bizin fer amal. Alor, donk, sa li terminn lepizod de Ya'juj avek Ma'juj. Alor, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot ayat, وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. E nou finn kit zot, kouma dir, enn pe melanz avek lot. Savedir, ena sertin oulama dir, sa se Yawmul Qiyama ki pe dekrir. Donk, apre sa, Allah subhanahu wa ta'ala pou koz lor Yawmul Qiyama ziska ki soura la fini. Nou fini ariv lor dernie paz, soura Al-Kahf. Ena sertin oulama dir kan li pe dekrir kan Ya'juj avek Ma'juj pou sorti, ki pou ariv bann dimoun, alor pou ena enn kafouyaz kot enn pou rant lor lot. Donk sa se deskripsion, de posibilite deskripsion ki ena. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, hatta idha, dan Sourah Al-Anbiya, li remansionn, li mansionn Ya'juj avek Ma'juj, li dir, hatta idha futihat Ya'juj wa Ma'juj, ziska ki pou ariv kan Ya'juj avek Ma'juj pou sorti, futihat, met li dan passive voice, savedir pou fer zot sorti, Allah pou fer zot sorti. Wa hum min kulli hadabin yansilun. Zot pou sourse depi sak, hadab vedir montikil. Zot pou sorti depi sak vale. Kot pou gete pou trouv Ya'juj avek Ma'juj pe sorti. Sa bann dimoun la pe sorti. Donk, li pou enn kafouyaz total. Alor, nou pa kone si nou pou la sa lepok la, ouswa nou bann desandan pou la. Alor, nou dimann dwa pou noumem ki Allah subhanahu wa ta'ala, si ena kelk fitna ki ena lien avek Ya'juj, avek Ma'juj, parey kouma ena fitna ki ena lien avek Dajjal azordi. Dajjal, li pa parmi nou, ariv enn zour, li pou sorti li osi. Mo pa kone si pa nou pou la sa zour la, me so bann lefe deza pe fer, so larme deza pe travay. Larme Izrael, se larme Dajjal. Bann sionis, se larme Dajjal. Parmi ladan. Nou pa kone si ena kiksoz depi Ya'juj avek Ma'juj, me mem si ena li aster la, ouswa dan lefitir, nou fer dwa pou nou avek pou bann ki pou la sa moman la. Sirtou bann, si nou ena bann dimoun dan nou desandans, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv zot, fer zot res ferm lor din e fer zot vinn parmi bann ki toultan Allah subhanahu wa ta'ala avek zot. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans e li fer nou benefisie avek seki li rakont nou dan Koran, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan res lor semin drwa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.